Нарӑс уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен «Надежный партнер экологи» Пӗтӗм Раҫҫейри конкурса хутшӑнас текенсенчен заявкӑсем йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Кӑҫалхипе вӑл виҫҫӗмӗш хут иртет. Ӑна «Надежный партнер» ассоциаципе Раҫҫейри экологи пӗрлӗхӗ Федераци Канашӗ пулӑшнипе йӗркелеҫҫӗ. Конкурса пысӑк компанисем, пӗчӗк тата вӑтам услам тӑвакан предприятисем, коммерциллӗ мар организацисем, муниципалитетсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн сахал мар ӗҫ пурнӑҫланать. Пӗрре мар экологи рейтингӗнче ҫӗршыври чи лайӑх вунӑ регион йышне кӗнӗ. Республикӑри предприятисем конкурса хастар хутшӑнасса шанатпӑр, тет ҫутҫанталӑк министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Александр Воробьев. Проектсене 27 номинацире хаклӗҫ. Вӑл шутра вӑрмансене упрассипе, экотуризма аталантарассипе, промышленноҫ, хытӑ каяшсене тирпейлессипе ҫыхӑннӑ ӗҫсене пахалӗҫ. Заявкӑсене нарӑс уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен пуҫласа ҫурла уйӑхӗн вунулттӑмӗшчен йышӑнаҫҫӗ. Унтан онлайн-сасӑлав иртӗ тата экспертсем хӑйсен шухӑшне пӗлтерӗҫ. Конкурса хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пынине палӑртаҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Регионсенче ҫут ҫанталӑка упрассипе тӑвакан ӗҫе ҫӗршыв шайӗнче хаклани паха та пӗлтерӗшлӗ. Ҫакӑ вӗсене пӗр-пӗринчен вӗренме май парать. Пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен экологипе ҫыхӑннӑ проектсем вӗсен те нумай. Пӗлетӗр ӗнтӗ, пирӗн федеральнӑй законпа паянхи куна ял хуҫалӑх предприятийӗсем таса, экологипе таса продукци кӑларма пултараҫ, но ӑна кӑларма вӗсен сертификат илмелле. Ҫавӑн пек предприятисем пирӗн пур, но хатӗр. Но анчах та паянхи куна пока сертификатне илсех ҫитермен, но эп шутлап, илсен ҫак конкурспа участвовать тума пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫсӑр ҫак конкурс Эпир мӗнле лайӑх кӑна кӑтартни мар, ҫынсем мӗнле лайӑх проектсем пулнинчен эпир вӗсене курса хамӑр Чӑваш Республикинче пурнӑҫа кӗртме май пулать шутлатпӑр.